Pejema, icchettun duri tore Pejema biline ar dagi no hebong ar. Icchettun duri tore ami ses bidai ar ses dega ar tore no digibong ar. Te tore olode ami hub jorot biji biji olode tore ami kobor dir. Te tui jidu thede sat tui suge thecchoi, gome thecchoi. Mor ei dibe soge ebo mani no parer, tui ei pittimi tiyet gurinei tui amare pele jiyuj bilinei. Hintu tui ei pittimi sari janar por tor mritu dehohan diginei olode mui mani no parongor Pejema. Haron tui amare ei pittimi sari olode tui jiyuchchoi pele. Ebo sogot baje sigono oktot amare hodok tui bogi loi bereyuj. To posaba dukke guri, tor beput no babinei, posaba babinei tui amare hodok loi bereyuj. Tore ami sigono oktot olode latteye, bukkeye, te siyani no bujinei olode tore ami gocche Pejema, te tottun olode mui khoma sangor. Te judi ami siyani bul guri thei de oi, te tui amare olode khoma guri dis Pejema. Te icchettun duri ar dega no obo ar Peje bilinei icchettun duri ar dagi no hebong ar. Icchettun duri tore ami bidai dir toma Kristano niyome. Te toma Issor-bottun prarthona guri dim jene tui sorgiyot jei paroj para, sorgot jei paroj para. Te Buddho Dhormo Songhottun, Buddhottun, Bhogoban Buddhottun prarthona guri dongor jeno tui sorgot nirbanot jei paroj para. To attabo suge thei pare para, gome thej tui, suge thejjoi. Ar ami judi tor posaba ijebe judi tore judi bul boro hoda ar hoite de oi, tui amare khoma guri dis.